doista mi je izuzetna čast i zadovoljstvo što danas, na dan roda Vojne policije, Oružanih snaga Republike Hrvatske, sam dobio čast, poziv, zajedno sa prvim zapovjednikom postrojbe Vojne policije, satnije pri operativnoj grupi za Sisak i Banovinu, otkrijem spomen ploču na objektu gdje je Vojna policija osnovana. Čast mi je tim veća ukazana zato što sam rođeni Siščanin. Sisak je moj rodni grad. Svaki od nas je doista uvijek ponosan na mjesto svog rođenja, a tim više što taj grad je stradao i tokom Domovinskog rata, a i sada u ovom potresu koji je zadesio Banovinu i još neka područja naše